boni boyem joto phaikha. Obo 1500. Hello guys, lamsogo, welcome or welcome to my another new vlog. Tini vlog wngkha direct tongma bai se wngkha thaichuk moso bai. Ri ri ro di ri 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 watwi watwi watwi. Thaichuk moso chalaigrana, thaichuk bo si kwthwng si kwrwi kha do. Joto si kwthwng hi khakpha si bati bati kormo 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 mangjak. Tamoni di yong koto sonai oro chwng tabok barkha bai chwng kwnwi khe chalaigra hin tongo. Koi no machaya koi ma haphaiya tabok chwng kwnwi chanai. Ye dekho. Hatani light ni se jang jang hani ate chagra no. Keme bwsak tongthok jai himbono tukugwi kisa fresh khe khai rwmani. Kisa phano teksa tongthok kuk nai hai. Bwsak hai ni hai abo. Tak bono twi rok bo nung rogwi. Mai hinkhe chini ni cha rwjaya kho. Chawani si soigra ya hai wng tong kho hinkhe ba. Twi kaisa khai rwla ha hinkhe. Teksa sarwi digi hinkhe bono mai charai rwsinai hin tong ha ta. Beraigra hi mama no berai roni hi tobo bo berai muchungjak hi ba. Bo si ole kimi no tini tukuroi rwmani ba bwsak teksa tongthokjagwi logi ri phre sama dro le wngha. Changki bo bwhwi salangmani paikho hi ta khai de. Rugi hi siya tang ba. Tang ri changki. Tang de. Suila le. Hindi kime. Hindi nale mokol khar susu singa su. Thwk rok naiwi twi rok tukuk rogwi mokol bithi rok phulwi rokha shampoo bai twi rok tukuk rogwi. Hei, nang tang lai ba? Ma camera, camera. Ta ma hongnai ba? No berai rwi twi phai ha, bo si nogo si thangya pho. Thangya, thangya, hinsi kalang kho. Le, kaya ma le nai tama khai nai di. Nok bra bari tangmi. Ko. Tabo nai di sini amo. Tasing khama. Kasing mosla. Kwbangma ang phangni kai phaimani er paila ha. Ande. Tangjak yang tong. Kwbangma se er tong. Sari kaham guys, belai khe bwkha tongthokjak, twmani hwnmale tabuk chwng bai bai kok salaimani, bai khwna phainai pho, tabuk to chwng bai hachal se tongjak jao bo school phwrwng tongo ta, tabuk chwng bai tei hachal wng paila ha, Agartala Boro Kathal digi se wng pai sibo hinkhe ba, bo ta kongra kisa lungwi tongo hi, khwna phaisinai tei nok bo khatangjak la ha hinkhe ba, horsa hornwi ni bangwi phainai. Hinkhe bono khwnawi khatung paila ha, hinkhe khwna bai sok phainai, hinkhe boni bagwi ang tini belai khe excited wngjak. Ta nogo joto poribar, joto nok borok kaisa sok paila ha khe, nokha khe bo khatungo tangba tongthogo ta hu hu wngkha khe, ang khe jephru hu hu tongthoknai jat tangba. Ang kese kese borokni bagwi ang hu hu no tongthokjago. Siring siring rong khe ang tongthokjak, kok sai rok tong khe bukhuk sade norokni mwnai ya rok ma swngo buino. Hinkhe khwna hinkhe baba bo phainai, baba hinkhe miyaphuru Ambasa thangjak ta bon jaga bo, hinkhe khwna bobo phainai, hinkhe bo ulai twma bo, bobo khwna phainai, hinkhe bo khusi joto nok poribar kaisa kwmwi bo phainai, hinkhe chwng to pathor ang ama mama no to chwng already nogo no, hinkhe khwna joto nok poribar kaisa phainai ta. Hinkhe tini ni vlog hinkhe aswk nwng sinai do tini ni vlog bolte, tini salni tok waisa bai khwna direct khwna malai lai phi sinai tabuk khe ang twi rok tukugrano tini tei mungsa chakliya ta, khwna malai lai phi sinai do, tata, tini ni bangwi si do tata. Mama nono, oh. Mama nono tractor phunugra hi ongkhorlaijak tabok. Mama no tractor nainai pho. Thudi muthugra homa si mukrwi thangya pho. Thuya pho, thuya pho. Hinkhe ba tractor phunukani hi toi phaio tabok phataro. Ma tini khe nini yong, tini khe boni yong torok bo phainai, boni yong chwla, boni yong bwrwi, boni yong chwla phainai samaya. Hinkhe ba. Yong koto ta, ani yong koto. Achai tong. Oh. Chuchu. Khichuri sung tongmani, actually omo phaio ama sungmani do, mama no lwngkha thokjago, ama bai mama no lwngkha khichuri thokjago. Hwnkhe ba bono tabok tini sabuk mama no omono charwnai hino, hwnkhe bara tongo, hwnkhe mono ang tei waisa hahai serphila ta thok hahai kwtal rw phiwi, paspron tei kisa rw phiwi, hwnkhe risum rok, piyaj rok rw phila ha ta, o kwchangno bo muthung thokliya ble, hwnkhe ba tei kisa bwtwi rw phiwi muthung phila ha ta, serphi ha ta kwtal khe. Hwnkhe tabok wngkha, hwnkhe mama no charwsinai waisa bai horni ta. Tabo hwnkhe pathor baino naini thangnai ha Maharani o. Hwnkhe o bai to watwi. Abo Udaipur jora phaila hambo. Hwnkhe tabo hwnkhe pathor kwma Udaipur jora. Ai Udaipur hi Maharani jora nainai ha ta. Nayok no bo guri se ma saka. Baba busukno bamani ready wngjak. Tang mama nono berai rwnai bupha tei phuru thangmani. Riphrai rwgwi ta bai no thangmano, bai kajak khe nukha hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe baba dogan thangkha swkang, bo banai ama bai bo soiya. Mon chuchu bai kaisa soi. Ama hwnkhe phataro hapha bo namaya boni yathai kwsa. Accident wnglaimani accident. Le boni boyang jwk sok phaikha. Twma kwtwi tobo hin swngdi. Mungsa saya. Yana hala ba. Kisa lukurokno phunuk siko nini mwkhang kisa ani vlog o nai muchungjak bai nai bleng ko bibijwk phaimani he. Ano. Ei mama. Kwtwi, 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 twtwi. Bisingo bok swtwi. Thut. Khorok nangjak tongnai se. Baba, ang camera chok hinna khe tong. Bo, ang hinkhe twma khai tong, norokno phunuk bainai ganti hawi. Naidi. Ang hinkhe, ang to jephru phru mai mi sungjak mang, norok ani vlog o nukna ang mai mi rok to sungthokjak hinkhe ba. Wok ha sungnai do, wok ha hinkhe, ama chaya bo hinkhe basai ma tong, hinkhe boni bangwi hinkhe, le, bwtwi rok, akorok. Ano tomato bai alu bai khe sungsinai ta, hinkhe ang khe alu rok khuk tongkho. Hotat sa muitu ma phila video hinkhe ba vlog khai tong hinkhe muitu ma khe chagani bangwi. Ama khe to chaya, hinkhe babu hai chapha chaya swk bo a si chanai borok kwnwi hinkhe chwng kwthang ha ta bai ang, bai ang bulukma. Hinkhe le bo ha. Chalai sinai to, hinkhe ang tabuk sungra do. Kaisa khe mui kothogo hinkhe ang jephru mui borok nangjak do, hinkhe gangla bai alu gudok khai rw sinai ta. Gangla alu gudok ani mui ni halat naigra na. A khe to bwtwi roi rw ha ang norokno sajak mui sungmani phunukya hi. Omo a alu le bwtwi nukjak tongma. Ani wok hani nailaigra na. Omo khe bwtwi roi ya kho. Ai, ai. Tei phunugra liya do. Chaphro chaphro chak khe chak sinai. Hai khe samai ya kho. Moso hulmani moso rok chwra bai mwkhango halwng kasi. Tei bo tukujak kho tangma mwkhang rok kwchwngma mai mi rok sungbai paiwi. Waisa bai tukugwi fresh wng khna he tong ta mama no, mama no, mama no bo chai twi chala ha bo bo horni mai, mane khichuri no chala ha ta bo. Hinkhe horo chakhe ba chakha, chaikhe ba chaya, waisa bai horni kheno tabuk daidi chacha rok ta bono sari phang kwlai kheno. 6ta rok kwlai la hinkhe bono charwi se paila. Hinkhe horo chaphai khe chaphai thung, hai phano cha thok le wngya. Tak phai khe berai tongo, tak bupha bai hai khe thuphainai hai khe bo hai khe. Mui montwi hinkhe tabok hinkhe a tomo se mola ha. Hinkhe kasing mosla kholgano tini phuaio ang norokno phunukmani tei norok nukkhuna. O ama phuai tangmani ta. Hinkhe tabok kasing mosla. Omono rosinai ta, naidi bwswk bang tongkha. Phangnwi khe kairo phaima se. Aswk kwbang mang tongkha, phangnwi khe kairo mani ta ang kai phaibo ta yongtro no tobo bui naidi aswk er tongbaila. Ani bata bo, bo hani bata nasna. Mai khwlaimani naisinglaimali ang swkang puila chai paila ha, do ang khe teten bangwi daiti chai paila ha. Ang khe tabok ang khe pathor bai ang camera chak nai pathor bai bai chai tong ha tabok ang khe. Ang khe ama torok to borok borok se phai cha phainai. Lemo bono mna thu thulang ya kho. Hei! Nwng bophoro thunai ba? Ha? Nini kokorok nukjak hamle koko? Hai, kha, khe puisa siro. Mwnale rwngkha na nw? Ha? Nai, hakas tongnai pha. Bupha maisa marokno kakhlai hotel langkha. Nomuna, nomuna ti? Hei! Yang phaidi ma. Good morning, next day, same vlog. Tabok hwnkhe tini khe baisa thangnai phu, miya phuru phaima si, bo tini thangnai phu. Hwnkhe boni bata thaisuk khaklaimani, chwng bo oro kisa narwgwi moso chalai tongo ta tabok, moso bolte hai kisa moso phechewi. Yang ma, mama no oro phaidi, ma oro phaidi. Hale naidi, sita pita thaisuk rok chawi. Bono twi chaphilang kho. Yana halo bai, tabo mo nini student rok nuknai tang, nini nuknai samung sa sagra thaisa, nini warden rok nuknai tang sasti ko. Saya. Sao dola. Hello, looking pretty beautiful of the world. Ang of the world hinai siro mas ang sa si. Hongjak hongjak mani. Sagar le say something to my audience. Saya. Good morning. Mole, tama bai nirok school tama sing khama? Tripura Academy. Tripura Academy sastro mastro rok je nuknai rok lai nirokni miss. Thaipung kotor school ni sani. Thaipung kotor school borok kathal bai hinde. Lai. Bo sikla chai tong bo tini hinkhe thang phinai ha phu. Tabok hinkhe ang chagra. Ang chaya nini chajakno. Bon chajak barok nang chadi. Chalai sidi. Norokno ani mwkhang bo kisa ma phunuknai, tini ni mwkhang phunukjaya khon khe ba. Boni omono chadi. Boni bukhuk bising dajak. Haka se jabardasti chara o. Ang bo jaswk bwsa hwnphale hai sini bo khwtwi rok morok nang khe. Hai chagra na. Khwna thanglai se bai. Khwna thanglai se kwmwi tini phai hwnkhe chini oro horsa. Khwna ayang horsa khe thui jam ja thanglai se ko roibar hwnkhe. Khwna hai sonibar khosi ble. Bai no convince khai tongo. Ta thango di hai miya phuru phaimani bo se horsa khe si thang paini hai phu. Hwnkhe horsa rok bagwi phai phan suk ble chwla maha salma. Pal thago, pal thago, watwi rok tei omo rok pethe te paitha tai khe. Al chubai ma jaga ri phre se aroi ni hang khe le. Chini nogo twma twma photo ber sajak. O le himno khwkang phunugrana. Amo bai baba. Bwswk bosoro bujak mani singkha ma ama mo. Photo. Ei, chini photo khasijak. Hakhe omo hwnkhe chini family photo. Omo hwnkhe chini ani panda swkang doro o. Omo hwnkhe bai bai ang, aphuru ang chapri kho ta, kwrangma kho. 2018 wngnai na, 2018 ni omo. Bai hwnkhe naidi bulai thothok khe waisa bai soitan hai gundi hai se. Ei Valentine's Day bo February 14 omo bo city center o. Ale. Omo hwnkhe kaka do. Ale, omo baisingni omo. Omo hwnkhe kaka kun kun ani kaka asol bo Shillong o thwi pai ha age Shillong o samung khai phuru thwi paijak ta. Building ni kwraiwi thwiyo. Bai ni bo tak thangnai ha boni bag o tongma tongma dajak nailaigra. De. Thaichuk andros mungsa ya. Babu line no tongo. Bo ang basa thang pilangkha. Kwlaio. Bon bo thung tongo. Andros omo hwnkhe bo chwng khakmani kwdwkma tong bo phai phuru charwnai hi. Hwnkhe bo tak twlang sinai ta. Bo nai bai ma berai ni haphung khusi wngjak tong. Boro boro thangnai haba? Oyo thangnai. Basai nungma bai se wari wari khusi singrao. Thani berai tong sidi hwnkhe hakhe khu hwn pai sidi nogo phaiwi. Wah. Kwsang rok aro mani pathor no kisa yak daiphen daiphen wngwi dirwng ya phano kisa phano masa ugu dok sa rok mani. Oh, twi, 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 twi. Tama laitani pukhri rw, he, sala ang pukhri ni laita hwnma se. Aro khe si hai. Yaksi busu bai. Haile je taja taja ongkho kha. Engko akhla phunugra di swkang. Balti, oh. Ole, aswk kwbangma lai le ha. Engko teksa twi le, twi le, twi sal le, saka twi sal le. Twi ano rw di, yago rw di. Ole. Yathai mui ole rw wasa si. Go. Ta hai jora o hwnkhe har bok bahai mwnang ude honai motom ude honai se samaya. Ibo motom hai bo wngo mane jora o ba mwchangwi ta. Ole emtoro aroi phaibai kha o lengka sera ri kisi tola first to last. Ole emtoro khe paisok jaya kwtha. Pathor, buai, akla ruhit. Le, chwng khe thang sinai. Mala ha kwbangma. Ko bed cover. Le, hwnkhe nokbar phaile hwnkhe hung hung se kobonai kwrwng wi se ma khinai. Desi khitai, agini khitai ba hai ko. Glass bai khiko sujaknai. Tano khe aro rombai la hwnkhe ba tabang khe baglai sinai ta. Akla rok hwnkhe ta buai songpa petrok wngkha ta hwnkhe chwng hwnkhe bwswk thwkrwngno naigrano. Baglai tongo, bwswk thwkrwngni baglai ta. Jono aswk thwklaikha. Le tama kwchabo isa ba. Hapa o tapatorok teksa nukhung kwbang kok ba borok rongnai kwnwi ba borok tei kisa kwbang tete tei kisa. tei kisa naha ta. Hinkhe Rohit khoroksa, Pathor khoroksa hinkhe ba, chwng khe tei kisa 1% kom kom khe nalai khua. Yomono khe chwng kwthang se tangba ama, Bulu, ang. Hinkhe omo chasnai tei mama noni bata light ya. Tabok hinkhe kisa ration thangra, ration, ration. Ration nailaigrano. Mama nono ama bai rwkla, baba bo nogo kwrwi hinkhe ba chwng Bulu bai kwnwi Kaso bazar jora ta, Kaso bazaro nailaigrano tabok. Ration nawi hakhe o vlog no tini no mwthak sinai, tini bo ta ration nai phaiwi mwthak sinai ta. Do, haikhe besi lok painai le ha. Khwna hinkhe norok nugwi manai. Abhishek Bachchan is here. Babani bike no nadi, babani bike. Bo bai twi thogo. Le, o khe bwla na. Lama lwngka, lama, lama sera. Kimi mai, Kimi no mai chama nugwi khatung siwo. Mama nono a bwtwi bazar bai charwi tongo ta, a bazar, a bwtwi bazar bai. Hinkhe bono bo charwma se chalo ho. Tini khatung siwo tei kisa. Mane bo nije nije khol chaha ta. Chadi Kimi. Chadi, chadi, chadi. Mokol kwrwi jakha baisa. Chadi.